jan ka hung tai, thepna le chitna na ang sunga, sun ding ima ka nei poi, na min loupina din na dei bangin, nei mangchan o Pakai. Chingin nei solin hoilai mun hijongle, na lungdei ka molso na dingin, na hatna sungin chingin nei puiyin, na lhagaovin nei vonin hatlou kahi. Phat chomcha bou na lenggam na tong dia, ka na kigel lai in Pakai, ka dam sunga tong dinga, nei na kou jo ana hi ka hechen tai, na lhagaovin nei vonin. Chingin nei solin hoilai mun hijongle, na lungdei ka molso na dingin, na hatna sungin chingin nei puiyin, na lhagaovin nei vonin hatlou kahi. Lhagao mangthai dinga sangjan atam, lhagao mang khat beh huhdoh dingin, lhinglel lhasam mi mol pen, hijongleng nei mangchan na lenggam a din o Pakai. Chingin nei solin hoilai mun hijongle, na lungdei ka molso na dingin, na hatna sungin chingin nei puiyin, na lhagaovin nei vonin hatlou kahi. Leiset mihem a kahung kijil a pat tuchan, nei chingin nei puihoi le, nat le sat gentheina, hahsat kipah nikho a jong, ka ijakai nang bou nahi. Pakai ka dinga na phatna, seila noi chim ponge. Thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kape ding hitam. Huhhingna thu khon bang dong sangin ting, Pakai min in tavinge. Phat ahi jeh dungjuiyin chal jeng u hitin, phalbi nikho ahin. Chubana phalbi laiya pung 10, jingkah pung 11 kiti hi sun kim ahitai. Hichun, kin thempu ho jong phat anpe, thu anpe dungjuiyin um diu ahitah jeh in, phat ho hi patna khat ana nei tau hitin, program simlhahna hin nei kate. Ministry themsona le lolhinna maicham. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge, Psalm number 23:1. Amun Tuinom KBC houin, Apha Chinglam, nidan 11, 10 January 2023. Lolhinna maicham minister ding, Reverend Mupapau Haokip, KBC number 9, ministry themsona minister ding Reverend Doctor M Thongsei Haokip, General Secretary, KBC India. Lolhinna khatna a, Nu Themngaineng Boinu Mangte, Master of Theology, MTh Korea in, anina hi achapa Mister Thangginsei Elaisei Boi Mangte, HSC 100%. Phat vop ding Pa Lenchung Haokip keima kahitan. Thangvahna la houbung la number 4. Thangvahna tao Upa Lenlal Kipgen, KCC, lemna thusei, Pa Kupkam Mangte, Labung, Khonei Houbung. Ministry themsona maicham semna, Nu Themngaineng Elaisei Boinu Mangte. Kin thempu ding, Reverend Doctor M Thongsei Haokip, General Secretary, KBC India. Labung, Salam Patong, BYF. Lolhinna maicham semna, Pi Kengnu, Salam Patong. Lolhinna certificate themsona, Reverend Ngulkhopao Haokip, Pastor, KBC number 9. Labung B Phaicham, BPYF kiti hi boina aum jeh in, Nu Boinu le a insung miten akhel diu ahitai. Houlimna, Nu Themngaineng Elaisei Boinu Mangte hintin, tin, Labung CMFDP, tilkhouna thusei, Miss Kingboi, Secretary, Women Department, KBC India. Houlimna akhatna, Pu Thangjang Haokip, Kulkul Haosapu, Nu Lamkhoneng, former President, Women Department, KBC India, athumna Pu Tepha. Labung KCK Tuinong Khopi. Gamdih phat, houbung te phat, phat hung hintin, kipa thuseina, Pa Nehkam Tepa. Phat kum khana le an kum taona, Pastor Gogo, Gangte Baptist Association Tuinong. Hiche chu tunia ikimanchahna diu hintin, hiche kin gon kichai chai le, mipi an kum so kom na jong hung ding ahi. Tuhin, Lakhongbul hoa konin, houbung la number 4 chu, amahon eilamkai uvin tin, mipi bonchan Pathen jana ding utin, jala sa utin. Pathen chungnungpen kahin pahchoi e. Patna taona. Pakai na min hung thangvah ding ahi. Boinu Themngaileng in MTS ahin jon le, Night Ministry KSO in tuna na bol hi aphat tah man tah kating tauvin. Hichan gei eipuitu Pathen na min kathangvah u ahi. Hilai mun a kimanchah ding a kin thempu ahi, chuteng le ijakai vahchoi kasei ding ho, conductor ho, thuphong te ho, thusei te ho namanchah a, hiche phat kin gon loupi tah mai kachai thei dingin khut kahung kilah u ahi. Kabol khel vangin ngaidam dingin Pakai Jesu min in katao u ahi. Amen. Pakai cha, Pa Lianlal chunga kipa thu kahin sei. Tuin phat sotpi ini nga la lou le, ikoi jan a ini kinep nau. Inpi tah chu ilung tauvin Pathen thangvahna man lang eiho dingin Pakai apha ni chun, Pakai phatna samkhom u te, Pakai phai! Pakai phai! Phat jousen! Phat jousen eiho dingin Pakai apha in. Tuni nikho hi, Nu Boinu Ngailua, hung kalsong jousen ihet diuva kadei chu. Khut beh hen lang, lasa hen lang ipi hijongle, tuna ilung na chimseh na pan ilah khom diu kadei. A insung dinmun, a testimony le ama dedication ho ihesoh kei uvin. Tuni hin ama ding hin, kipapina ahin, khut beh kei ding jongle hin, kiman mo lou hin, kiti ho koma kahin sei lou nom hite. Tuhin phat abatna cha lou hitin. Lemna thusei Pa Khupkam Mangte phat kahin pe e. Ka ngaito sanga hin, Boinu chungchang thu hi, kakisei doh ji teng le, ilungthim in apu jou poi. Lhasetna lang iti a jongle, angahna ding aumpon. Tuni hi, lhasetna thu hi kon. Tuni hi, kipana chungnung pen, tilem kasei khel talou ding ahin. Kakipah behseh jengin, hitobang ho lolhinna, ama kona keiho insung Pathen in chan loupi tah ichan ho kangaito le, kakipah talou behseh in, kalam jong hin kasep nom thim jengin kalungthim ahi. Hoina sui ta jongle, ijouse hi Pathen loupi choihetna dinga kimu ji ahin. Tuni hi, houbung mi nei khohsah nau akilangin. Houbung mi nei khohsah nau masanga chun themkhat kasei nom chu ipi ham iti ahile, keiho hi, keiho Mangte ho kiti teng ahile, Pute ho, Haokip ho hin, hung lah jong hi, hoiya kona hung doh ham ti jong hi, eina gel pum um ji. Chule phung dang dang, chang dang dang ho jong hin, itobang hin, eina datmo jiuvin. Ajeh chu nam lah jong hi, nam lhachom te, chule phung lah jong hi, phung chaga te kihin. Mun khat a kacheina chun nupi hoi lei dong u. Nao, nang koi phung nei ham, kati kei Mangte ho kahi tin. Akingaito vang vangin Mangte kiti hi kaja kahi atile. Kei jong chu kajahcha tho jeng. Kajahcha mama jeng. Ahivangin la min kamu kha hi ati ahile. Aumlou sim kham kihilou hi ti chu kalunglhaipi kit in. Hiche hi Pathen in, phung le chang khat a dinga chu, lhomcha hijongle vang nam khat a dinga chu phung le chang neiya eina sem u ahi jeh chun, kalhom man u hipon tin, Pathen in eitun jal hiti kahen, asei jou a chun Pathen kathangvah ahi. Tuni hin ka ngaito ahile, ka kipah val in sei ding jong ka hethei pon. Ajeh chu, keiho bohsung mangte jong hi kam cheh vangin koi phung te jong la ama ama boh, ama ama khai um in. Chu kei bohsung a hin, mou jong achen chen nauva hin mi het kha mi jong la mou tampi ka nei, kei jong thum le li pi hi ka nei. Ahivangin la, hichan geiya mi lah a lahdoh thei, Pathen anga lahdoh thei, manchah thei, mou ka nei lou pouvin. Janin ka ngaito veng vengin, hibanga mi lhasamte, mi molte, mi hetkham jong heloute hi, tunia ka boinu in, tunia hin leiset hinkho hin vangsetna lentah na to henlang. Tahsa in a chun kapipi dingin um jongle, Pathen in ama hi aphungboh in, Pathen in achoi anin, angaitona jouse hi Pathen in ahin mapuijin tunia hin, lolhinna lentah, Bible a dinga jong ajakhat hitheina, mihil khat hitheina, akasimdoh in gamla tah a, achate ho dalha in, insunga inte ho, ijakai bol ding ho jouse dalha in, keihon khatchan kave thei pouvin, chule ipi ti ham ti jong kahepha thei pouvin, ajeh chu ipi ham tia ahile, a ei hi, a itia phat jousea program nei chan a houlim a, akipan vang hin, imacha kithopina jong akinei jou poi. Ajeh chu, cha le mote ho, hinkho noiya hinkho mang kihi jeh hin, igel khat jong hi, idei bang ahi thei poi. Tuni jong hi kahung da nom jeng ahile, chu kakipah talou jeng. Ipi kithopi jou hijongle ikam ve kitoh kit tahen ti chu ahi. Hijeh hin kangaitona hile, hitobanga keiho bohsung, keiho Mangte sunga jong, kamangte hinau, mi mukham kahi lounau hi tunia hi, ama kona hi, program te ho amun tina hi, chule a school kaina a jong, kam tina hi, Mangte hina hi, ama kona hin, mi het a kaga um u hi, jong hi, ama Pathen het jeh in, ama Pathen ngailut jeh in keiho jong mi lah a simdoh thei a kahung um u hi, kakipah talou behseh jeng in, hiche ho jouse min loupi eipeh u Pathen chu thangvahna kahin pe kit ahi. Tuni hin, Chituinom khosunga dinga jong hin, kakipana lentah khat chu, kamounu chungchang a hin, nana kisalal mama jiuvin, phat jouse hin, nangho hin nana ginpi uvin, youth lang hihen lang, houbung lang hihen lang, women lang hihen lang, men society jongle, department ho jouse hin, akinchan a hin, nana kisalalpi uvin, nikho tampi pi hin, nana boipi jiuvin, keiho kahung jao pha pouvin, ahephalou tobangin kahung um jel jin. Kangaito ahile, hitobang ngailut theina kachan u hi, loupi kasa in, amasapen pen in, haosapa chunga kipa thu kahin sei in, abanin houbung lamkai ho le department lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuban kit in, mun tin gang tin a hin, boinu hi, min angailu soh kei jin, evangelist ho, tamtah evangelist ho jong hin, taona a kithopi keu sei louvin, ipi ham nei linga kithopi u jong um intin, sopi dang dang, tamten jong hitobanga chu sum le pai a kithopi nau, taona a kithopi nau um intin, Pastor Reverend hon jong hitobanga chun akithopi nau, taona a kithopi nau, tamtah jong um ding ahi. Tuni hi chu jouse chu ken kahe jou thei tapon. Tuinom khosung jenga jong houbung min ijat kithopi a, ahilou le mimal a jong ijat kithopi ding ham ti chu kahe jou jai thei tapon, he jong kahe pon. Hiche ho jouse hi nanghon neichoilet nau le boinu chunga nagimna ho, taona namanpi ho, ijakai sum le pai hijongle, Hiche ho jouse hi, abol ho jouse dingin Pathen in tuni hin phattheina boh tauhen ti jong chu kahin seidoh nom ahi. Tunin hiche kholai a program eimopohpi ho, conductor ho hen lang, hoilang music lang hen lang, ipi ham tunia chunga kikhu ho hen lang, ipi ham touna, ima, ani a ka in mun lang hen lang, hilai jong la eiboipi ho, youth te ho jouse chunga jong kipa thu kahin seina ho jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Hitabanga eingailu ahi, um dingin jong kana tahsan pon. Tunia hi ama Pathen phattheibohna jal a hin, Pathen phatthei chang ho jouse ichan, neichan khompiu hi loupi mama kasa jing. Aban kit in, ama penna kanu pate hi pachatna lentah kanei in, amaho chunga hin damsung hinkho hin seijou lou ding kipana hi um tading ahin, keihon kalethuh jou pouvin, tunin jong keiho insung mi sangin amaho hung tam jo kit uvin, akhohsah jouvin kangaito jeh ahile, jachat mina chu iga gel ahile hadohna ngam jong ahi ji pon. Ahinla, boinu hi vangse talou ahi jeh hin, tunia hin avangsetna chungchon a hin, ahung lutna insung mite jong hi kalhing jou pouvin, kalhasam uvin, hitabang hin ama ding hin imacha boldoh jou jong kanei poi. Tunia hi jouse boina le hahsatna hin toh ho hi nupate hiding jong chu katahsan in, adeh in kapinu, kanupanu hin, hitabang hin eilungset mong mong uve ti jong hi, amaho chunga jong kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Hijeh hin tunia hin imacha sei ding tampi chu kageldoh thei pon, kakipana chungchon a houbung min neigentheipi nau, gamtina pastor ho, Women Society ho, ijakai a eikithopi ho jouse chunga hi, muphah hetphah um hijongle, muntin gamtina mulou ho jouse jong Pathen in amama toh dungjuiyin, kadiu in phatthei thumpi nau amaho jouse jong Pathen in phatthei boh tahen. Tuni hin tamtah sei tapong kating, kasei nom hichan chu hintin, seikhel seival um ahile Pathen in eingaidam un, nahon jong neingaidam un, keima phat san chu tante. Mi thakela, lemna koi siu diu. Pa Manglal chunga kipa thu kahin sei. Tua hi khonei, houbung ho lasahna phat ahi. Hiche masang chun program a nakitah hijongle, introduction phat hi neocha kahin lah nom in, introduction ti ding le hin, ibonchauva hi phon ding hi atam in hijongle, tunia hung kimangcha ding, Pakai na chu ho hin phongdoh kate. Chule, kin kibol lona te nungcha toh hin phongdoh kate. Masapen in, Master Theology chai a tunia maicham in isei u Nu Boinu Mangte hin kipe u kipa mangte masapen in. Ama hi, chule, achapa Golhang Seiboi, HSC, Posem noiya, chulanga, chulang kona ra kono na. Amani la la, maicham isei u. Chule, kin thempu hi ni nei uvin, khat hi ministry themso ding ahi. Ama hi le, Reverend Doctor M Thongse Haokip, General Secretary KBC, Pu Lungset a ning pi lou jong kipa min te. Ama hi, abana certificate themso ding, Reverend Ngulkhopao Haokip, Pastor KBC Gambih number 9. Chule tunia tilkouna thu eiseipeh diuvin, YP Thingboi, General Secretary, Women Department, KBC India. Amaho chengse hi tunia Pakai lhacham kimangcha ding ahi. Chule, eiho Reverend Doctor Pu Khaizakham, former principal, ECP, ama jong lungset tah in hung dinpiu le kipa um intin. Ama college a hi hung kai hi, kipa um in ama hung lhahpi jeh uvin kipa thu kahin sei e. Adang ho hi aphat dungjuiya, kiphonna um ding toh lom jongle insung mi a kon jong nin hetsah uvin ti chu tin, tuin, labung la dingin khonei houbung ho kahin koi e. Hiche jou tengle ministry themsona maicham, sorry, ministry maicham semna, ministry a dinga maicham semna lungthim ngai ni ahi. Houbung ho kan ko ve la sa ding. Hi mun tina kiti a chih dan kahi ve. Kitchen langa ho jong chun nang theu le hung. Mun tina kana noi tan, lasa ding hi chamte dan ahi tan. Kitchen langa ho jong chun. Tono na jao vai le. Langa hi lasa dinga hi nute nunga hon na nga dan u hi. poimo chu keiho, tukum Christmas church competition kanei nauva champion choir ahiuve. Kum thah dinga chu la hahsa behseh uva le tua chu hachim lou ahitai. Tuhin, maicham semna, Nu Themngaineng kahin kou in ahi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kakipah in tuni phat phatah in imusah u. Achung Pathen masapen in thangvah in hen lang. Chule, tuni a hung kikhom ho jouse, jaotah. Minister teni, Reverend Pudit, chule, chule, chule kanu te hoi langa jong, kanu Ningmi in, chule kanu Ringboi te, chule, hilanga ja umtah, kapa Khaijakham ahin, chule adang dang ho, lamkai ho ja umtah ho ahin, chule ahung ho jouse nabonchauvin ngailutna salam kahin pe e. Tuhin ministry ahung kibol dan ho chu le ajo le phat kamu teng le hin seitan katin, Pathen loupina dingin maicham hin sem in kate, kakipah e. Nu Boinu a kona maicham sem hi chan chen tin tua hi thempu kin a hin lut diu ahitan, hiche kin eilahpeh diuvin Reverend Doctor M Khongsai Haokip, General Secretary KBC, Pakai loupina dingin aphat la dingin kahin kou e. Amasatah in, hinkho damna, bitna eipeuva, tuni nikho hitobang nga hung kikhom thei a, chukit jongle, kin loupi tah la thei dinga, chanpha, damna bitna eipeu Pathen thangvah le vahchoi eipeuve, chukit jongle, hiche phat a hung ha jouse, i Pakai u Jesu Christa minin, kum thah lim jong hin tin salam kahin peuve. Kipa um lheh jengin, Pakai a jana chang, Lambi Pastor Pu Reverend Ngulpau ahin, chule Pakai a lhacha, ja umtah, gun umtah, eiho Reverend Doctor Khaikham, chule Pathen thu le la kimangcha, evangelist, missionary, chule office a katohkhompi, Miss Lunboi Kipgen, Women Secretary, chule full time ministry hijongle, Pathen lenggam a dinga lung atha, achihna, thepna, hinkho a jing, nute lamkai tampi kavop lang kamu in, kagel a hile, hitobang, tuni nikho a chanpha eimusah hi avel vel in, kipapina kahin phong in. Tuni nikho hin, isopiu, ichanu, inaonu, iunu, Mrs Boinu in, Korea gamsunga kon in jong hitobang chun, hepa ithei ahile, kahung doh teng ahile, ministry kipatna khat, hiche kagong e tin, tua hiche in hondoh diu chu hin tin, ipi jongle, hiche kipa umtah ahin, ama hi kei sanga jong lon hesoh kei diu ahi. Natoh ngailu, chule themjilna ngailu, jinei chanei a in nei pum lou, nungsanga jong nasatah a kibol a, achate jong mitsoh a, ama jong kimitsoh a, India sung jeng hilouva foreign gam chan geiya Pathen thu gilna nom ma kalsong thei igel ahile, kipa umtah hin, kinitsahpi umtah lou ahi. Gamsunga jong, gamgi lamkai te ho, houbung lamkai te ho toh jong, kihoumat jingna, hitobanga natong khat hi, eiho, inei u hi, ivangpha u, ikinitsahpi lheh jing ahi. Bible chang mun khat mun ni, kadei lai lai hin sim jing katin, Isaiah bung 29 na le Matthew bung 9, didi in Matthew bung 9 sunga jong hin, isimdoh nom u aum kit in, Isaiah sung ivet lai le Pathen phatna, Pathen aphatna ho asei jing in. Chang 10na a pat in, amaho gilkel lou hel diu, dangleng dangchah lou diu, kohi savetbun in amut khah lou diu, nisan jong akah khah lou diu ahi. Ijeh inem itile amaho lainatpi pan apuile ding, twilhah dungdunga apuile ding ahi. Chule Matthew sut Kipana Thupha, New Testament langa Matthew sut Kipana Thupha bung 9 chang 35 a pat in themkhat isim kit u kate. Chujouvin Jesu khotin le vengtin a avale, akikhopnau intin a thu ahil le, gamsung Kipana Thupha ahil lhau le, hivei namkim le nat namkim adamsah tan ahi. Miho chu achingbei kelngoi khoncha banga agenthei uva, achehchau jeh u chun alung ase lheh u ahi. Jacob sunga jong chun khat ana ga kit u tin, Jacob bung 1na chang 27. Nulou palou ho le meithai ho agenthei ahesoh nauva bila tua, chule vannoi leiset a kona bobeh lou hela kithensoh a hiche bou chu Pa Pathen anga houdan them le kisuboh lou ahi. Pathen thutheng vannoi tah a isimdoh nau le ingailhah nau chunga athuneipan ihetchen be cheh nadiu le itohdoh thei nadiuvin phatthei boh peh tauhen. Tuni nikho hin hiche tilkhouna thusei hi achom jong nei nauvin hijongle chomkhat, khat le ni, line khat le ni, chomkhat kaga seinom, Bible kasimna a kona. Jacob sunga hin asei chu, Old Testament a isim u chule, "The Lord is compassionate." Mi khoto them Pathen, mi ngailu Pathen. Apumpi Bible hi Pathen mi ngailuna. John bung 3 chang 16na chu central message ahi ti. Chule abana, Jacob sunga, New Testament a jong ivet nai le, adeh deh a Matthew chun, Pakai Jesu natohna ministry thum asei. Khat chu teaching, abana ipi ham, preaching, chule athumna chu healing ati. Healing a hin, ajo a mihemte alungthim ma boi ho, tahsa boi ho, jo, lhagao a boi ho, jo, akop in. Chule Jacob sunga imu chu ahile, sappao a khu lungna chim um lheh jeng e, asei khu. True religion, ati chu. Hou kiloikhomna ti dam, houdan thenga kiti ahile, ipi ham khat, Thadou pao a kile na hin, angle chomkhat a kou dan in kahe. Amavang true religion, hou dihtah kiti chu, to look after the widows and the orphans, ati. Meithai chaga jakai kosahna neiya hua kithopi ti chu ahi. Houbung natoh, na mong mong hung ti dan. Houbung hi Christian religion embody ahilou vai, hiche chu ahi. Koi houbung hijongle, hitobang, anim nung mi society a in adon behseh lou ho, don lou, khohsah lou, lainatpi lou kiti chu, houbung hin behseh lou, hiam kati. Tulai a hi, khantouna jat chom chom a hoi pha, loupina, member kitetna, tampi hi aum tai. Amavang basic ingredient. Hichea houbung te hon objectives adoi atum a meithai chaga hahsa genthei kithopina apan lou ding ahi chu. Hiche kiloikhomna chu themkhat alhing behseh lou hinam, ti jong chu question bol thei khat in um ahi. Kuki Baptist Convention in motto thum inei uvin, motto a chu khatna chu unity, kipumkhatna, Pathen mite jouse toh hoilai mun hijong kipumkhatna. Ahilou ahile, Christian dang, Christian hikhel hijongle, NGO, government ipi ham khat jongle, ipi ham mihem hina a, ijakai a, thilpha, thilhoi hina a jong pankhomna thei, ti chu khat ahi. Anina a, mission, Pakai in eiho eisol doh lounau, commission, ahilouleh mission, Pathen thu lhangsapna ho, preaching the gospel, kipana thupha lhangsapna, hoilai mun jong. Chule athumna service akiti. Service hi natoh hoitah tah pe ding, hicha kivahna tina hilou. Service kiti chun mi kengsemna, mi adamlou aveise ahahsa kithopina, ahilouleh hahsatna gentheina nei ho kithopina tina ahi. Hijeh chun hiche inei u ahi. Ichan geiya itohsoh u ham, ichan geiya actualize ibol u ham ti hi eimaho le eimaho kidoh diu hintin, ahipi jongle tuni nikon hitabanga isopinu, itohkhompinu, Mrs. Boinu Mangkhe in Pathen nina kihoupina, apate, anute, houbung lamkai, gambih lamkai te ho koma jong share ana bol ding kahin chan. Hitabanga ministry hi launch kabol hi Pathen in eikihoupi mong mong ahi ti hi masanga jong nasatah a ana kimangcha sa. Tua jong Bible simna jong, doctor simna jong, ima bol mi jouse jong hi Pathen mite ahi dia alhasam, ahan lou, ijakai a mite ho kithopi ni dinga lunggel anei hi kipa um tah ahi, kihou louvin thil phatah ahi. Hijeh chun Kuki Baptist Convention in jong, joh chun in hung kihou jong panna thei thei a, gambih ho, houbung ho jong panna hin nauvin ti jong hi achaina kahin seinom ahi. Hiti ahi jeh chun keima Pakai lhacha, Reverend Doctor M. Thongkhosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention India in tuni nisim 10, alha kipatna January, Pakai kum 2023 ni, hiche Compassion Ministry kiti Mrs. Boinu Mangte in ahin bol hi, Pathen loupina ding le lenggam machalna ding, ahi dia, vacha genthei chaga, ahilou ahile, chatmo hatlou ho vetkol ding le, chukit jongle, amaho dinga nasatah a kisahlalpina a ministry dingin, i Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hondohna kahin nei tan ahi. Sim dan kating. Hiche hi keiman simdoh ding kating. Compassion Ministry for Depressed People, established on 5th April 2020. Kum 2020 April tarik 5 a ana kipat ahi. A theme, athupi hin, Love your God and love your neighbor. Pathen ngailun chule mihem koma ngailun ti ahi. Inauguration on 10th January 2023, Minister Reverend Doctor Thongkhosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention India. Taona nei hite. Pathen henga taona nei hite. Pakai Pathen, lungsetna le hetna nei dimset, mi khoto Pathen, kachonsetnau toh kitoh a neile thoh diu hile, Tuni chan geiya leiset a hing dinga lomlou ngansen kahiuve. Hijongle nangma mi khutona, mi lungsetna, mi hepina jal a, tuni nikho hin Pakai, Hepa, tabanga chan geiya hing le dam thei a, neh le chah, sil le chen kihol thei a, nangma kin le donga kisalal thei a, nang hitabang chanpha kanei jeh un jong, avel vel in kipa thusei nangma kahin thangvah u ahi. Pakai, tuni kiti phat in, Hepa, ahi din, kasopinu, katohkhompinu, Mrs. Boinu Mangte in, Pakai, hitabanga ajing adalhah jou a jong, lunglhahsamna neilou hel a, nasatah a kihanlou a, Pakai, Bible jong asim a, nangma toh kitimatna hoitah a nei toh kilhonin, nangman naseipeh. Hiche chaga genthei a hahsa, depressed people, hitabanga kinepna nei behseh lou tabanga um mite ho, Pakai, sim dinga, alungthim, achihna, athepna anei ho ijakai, lungthim tah a kipehna a hinkho anei a, tuni nikho a jong mi hijat hin khop uva, nalhachate ho jouse muntina chukit jongle, Pakai, minu mipa, nungah gollhang, Pakai, hiche muthei dinga witness a neipeh jeh un kakipah un nangma kahin thangvah u ahi. Pakai Pathen, mi khutona kiti hi nanga um ahi. Hijeh chun hiche nachanu, hiche nangma mi khutona lungthim napeh a konin, hiche angaicha ho, ahahsa ho khutona mitvet in ahin mun. Hiche jeh chun tuni nikho hin Pakai, hiche ministry kum 2020 kum a ana kipandoh hi tuni nikho a launch ahilou ahile, thensona ahilou ahile patdohna ahung toh kilhonin, Pakai, ama jong simlai hikit nalaiyin, ama jong nei le gou a ning jong jong ahi deh pon. Tahsanna jal a, by faith a, nangma kingam a, hitabanga agenthei chanpi, ahahsat chanpi, mi hijat ahin, abana tampi jong ahin simbe kit ding ahi. Pakai, hijeh chun nangma lunglam hina a, avat ima ngaipoi. Hijeh nangman nahin peh bulhing a, sum le pai ham, themna chihna ham, mihem ho ham, ijakai a avat na jouse, nangma hung kon in, kati a kahin hal u ahi. Pakai Pathen, hitabang chun nangma loupina hung kilang jing in lang, hiche kasopinu chunga Pakai, nangma manchah nangma, sohnu, nangma namanchah jing a, angaichat jouse, chule achate ho jong tuni nikho a lolhinna te ho jong abana kahin jom kit diu ahi. Chule hitabang banga asimban te ho jong um nalai intin, abol jouse Pakai tuni nikhon keihon imacha le ti thei ding kanei pouve. Hijongle kahou kajen Nazareth Jesu Christa mina, Pakai, ama insunga chate ho toh damtheina, kipana, lungmonna channa, chukit jongle ministry lamdol a jong angaichat te ho jouse, mite nangma namanchah a, nangma huhsapna te ho jal a mi tampi phatthei channa asoh thei ngaina ding tia, nakhut thina in lhana, chukit jongle, ijakai a maicham ahin to ho jong hi, nangma angsunga dinga gimnamtui kihal a banga, lunglhai umtah, santhi dol tah a soh a, akipana uva kipa chamkimna le, alungthim uva, alungthim a angaichat te ho, nangma hou lhehset dungjuia hin pebuk in tan tia thangvah puma, ka Pakai deitah Jesu Christa min in kahin pe ahi. Keima phat achaina dingin, Kuki Baptist Convention a toh akhompi a hon jong kakipana u vetsahna dingin, thilpeh neo khat kanei nom uve. Chuchu jong ka. Nehsanu le Tithin nin choi intin, Mrs. Boinu, Hiche KBC a office a um ho, ka ngailut nau. Reverend Tomang le adang dang ho jong hi hung nom u ahin, ama jong dampon, pastor masa jong ahi. Chuche, chule keima le kei neipin jong ka kipana, na kousi neo khat jong kan simpi nom uvin. Hiche chu kan bol jou le keima phat kichai lou ti. Lekha jem le athu meimei a ijah jing u Compassion Ministry. Tunin mit a mu thei nei tauvin Pathen jal in Pakai phatna ho ana samkhom u te. Hallelujah! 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 Pathen loupi lungdei molsona hi jingjing tahen. BYF Salam Patong vahchoi la sa ding kahin kou e. Kipa umin, Salam Patong BYF, district ijat ham khat kokhal a chi kinai hung u ahin. Houbung mite khosung mi angailu uvin, nu Boinu jong angailu uvin, na ngailut nau jal in na chunga kipa thu kahin seiyin, tuin maicham semna, lolhinna maicham semna, Pi Kengnu Salam Patong hin tin, hiche jou teng chule certificate hin sonna, Reverend Ngulkhopao Haokip, KBC Pastor Gambih number 9 in phat ahin kilah peh ding ahitai. Pi Kengnu a kona thilpehna le maicham semna chan chu hin, tuin lolhinna certificate hin sonna Reverend Ngulkhopao Haokip, Pastor KBC Gambih number 9, ama phat ahin pe e. Amasapen in, nikho phatah phat phatah eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chutoh kilhonin tuni nikho a dinga Compassion Ministry thensona inei. Pakai a jana chang Reverend Doctor M. Thongvasei Haokip, General Secretary pu ahi. Chuteng le, hitobang kin imanna sung uva, tilkhouna einei peh ding uva, Nu Lun hin ti mai jeng ding, Pi Nimboi. Chuteng le, ipau ipu, Pu Reverend Doctor Khaijakham ahi. Chule Pakai a katoh khompi chang, Gambih Youth Pastor pa ahi, L. Gamnomjang Pastor pa ahi. Chuteng le GBA Pastor, chuteng le dang dang a hung kalsong a, ho lamkai ho ahi ve. Chule ahi dia tuni nikho a, tabang kin loupi tah hin gon loupi u, Nu Boinu ahi. Chule chapa Seiboi ahi in. Chule insung mite ho ahi in. Sah le lang a, keng le kang a hung kalsong, nu le pa, pi le pu te ho jouse, amachan kangailut nau le kajana, i Pakai u Jesu Christa min in salam kahin bol uve. Tuni kin hi ningkum a pat hin Nu Boinu in program kanei ding ahi, iti bol diu ham ti chu aman ahin sei jing kei in phone a jong ni kikeu in. Nahung doh ding le phat phat nan bol nau hite ti hi kana kijam na doh. Hiche toh lhon in aman aphone le jong jui jin ministry ho jong ithenso ta. Chuteng le ama lolhinna, chule chapa lolhinna chunga jong maicham kasem ding ahi ati toh kilhon in. Tunin kilom tah in angailut houbung mite, chuteng le Pakai jana chang lhachate ho in kou khom uva, lolhinna pachanna neina chung hi, hiche hi Pathen a kon ahi ti ahin mudoh a, tuni a alolhinna te ho iphondoh thei jeh in jong, adeh deh in Nu Boinu chunga kipa thu sei in ama jal in Pathen kahin thangvah ahi. Lolhinna min nei cheh jongle, tuni lolhinnu hi sangtah in pachatna kahin nei e. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen tohgon dungjuiyin inneipun Pathen na kham kham a natoh laiyin, ginchat phah lou helin inneipun adalha tan ahile, Nu Boinu hi hitobang ministry a alutna, chule Bible ahin jil a, khohsahna nei ding hi koiman jong ana kivet behseh talou ahi. O, apan, apauvin adalhah le aji, achate ho kivet uva, hinkho man ding ahi. Mi tampin ilung ngaito a ana kivet. Ahi mi ma jong ama hi ivet na hile, alim amel jong hi ivet na hile, mi ngoi mi ahi. Bakhu tobang ahi. Ama hin hitobang nungchang ahin nei a. Chule, foreign gam a hitobang lekha ahin sim a, pachanna nei ding ti hi nigel phah lou maithei. Hijongle, Pathen a dinga dedicate kibol a, ahinkho tahsa pumpi hi, kapauvin eidalhah pet le kei kapan ding ahi ti hi. Hiche lungthim ahin nei a, achate akivet a ahile, Akhop set jing ahi. Meitei khat hi. Hiche chung chon ahin, Bible ahin sim tan. Bible hi asim pei kit ngal hih lai in, kakihouna na chun. BA ahin chai kit nalai in. Jinei chanei nunga. Inunga igol lhan lai a lekha isim jong hi. Kichim khop set hita chu. Hia hi ama hin Bible sim, Bible achih theina dinga education jong hi abol a, BA hi achai kit. BA achai jou jou a hi Bible a hung lutna. Tua hi Master of Theology ahin chai a. Hichung chun a jong hi PhD hi Pathen jal a ahin bol kangaito na hile. Pathen thahatna ho hi. Min Bible sim cheh hen lang lekha sim cheh jongle, ama Bible sim le lekha sim hi. Tunin hitabang hi imu thei u hi. Pathen in hitabang nupha, numeipha eipeh u hi. Kithangat umpi ta le hitabang. Miho vet kon thei le miho mu vet jui thei ding. Mi kitah, mi hangsan. No retreat, no surrender abol a. Acha jong khohsah talou a. Pathen a ahi ti geldoh a, hichan hung lolhinna chunga hi. Kipa um kasa lheh jenge. Pathen in hichan gei lolhinna eipehna chun hi. Tuni ama keu hilouvin, insung keu hilouvin. Ajapha jouse ikipah soh kei uvin. Ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun tu chunga alolhinna ahin, hiche lai hin, alolhinna certificate hiche a um in, chule hiche a hin award amuna jong um kit nalai in ahi. Gollhang nunga laitah isim a hin award hi mi jousen kimu tho lou ahi. Ama dinga hi attention hi, achate dinga jong tension anei ding ahi. Aji kul jong adong nalai ding ahi. Chule sum le pai a jong hi boina sangtah anei nalai ding ahi. Hiti ho jouse abolna chung chun le jong hin, hiti ho chan gei amu thei in ahile, ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Pathen in PhD abol jong dam le vetna achai thei a. Chule Pathen lenggam a dinga sangpen hung lolhin thei kit in Pathen in phatthei boh in tin. Chule chapa Seiboi jong hi nikum in 12 lolhinna anun dan mun dang a um ta jongle, kihambolna nasatah in nei a, first division a ahung na chunga hin kipa thu sangtah kahin sei in. Tunia anu lolhinna le acha lolhinna hi, eiho chate ho, nute ho lolhinna toh akikhehna um ahi. Hijeh chun hitabanga chapa hi jong, anu mun chom a um jongle, pon panna anei a, chuteng le lolhinna anei hi ikipah lheh jeng uvin. Hijeh chun tunia maicham hitabang lolhinna hinpe hi Pathen ahi tia, amaho insung miten ahin phondoh jui uva hi, taona ineipeh ding u ahin, taona nei ding le amani hung doh intin, mailama chumasangin Bible theng khat in simdoh inge kati. Kasim chai chai le taona inei uve. Hiche chu kipana jal a maicham, lolhinna maicham isem u chu, hung mai ding hitan tin. Isaiah bung 58 chang 11 na chun, chule Pakaiyin nangma tanglouvin napui le jingin tin, nadeichat thil apha pha navah vah ding ahi. Chujongle nagu nachang jouse thahatsah intin, tui kichep nou jing hon lei navah ding, atui put jong kang khalou hel ding, tuinah phung tabang nahi ding ahije, tuinah phung tabang nahi ding ahije. Athutheng isimdoh nau thuneipan eiho jouse a dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Nu Boinu le chapa Seiboi chu ilama hung dingdoh in lang. Ken taona khat jong hin nei ding kati. Ilunggil cheh uva taona ana neipeh hitin, ken ogin taona hin nei ding kati. Van le leiset sema, keiho jouse jong eisem uva, kahung konnau, kakile kitna dingu, kapau, ka Pathen u. Pakai, mi tampin naphatna ho sim thei tapon tin. Boina jeh ham, thina jeh ham, manna jeh ham, hahsatna jeh ham, Pakai kipa thu lhun theilou tampi um ta ding ahi. Hijongle nakou lhon adeh deh a, kamai a ding Nu Boinu ahin, chapa Seiboi. Pakai, hahsatna tampi um henlang, boina tampi um henlang, seidoh theilou tampi boina nei jongle, a inchen, akhosahnau, Pakai nangman meithai khat ahi dinga, hahsatna jouse ivet teng ahile, kimu soh kei, kei soh kei. Hiti pumpum a kimanchah nau, nangin phatthei naboh a, kangaito le kagel sang ma hoi jo le jol, phajo a lolhinna le pachatna nahin pe hi, Pakai, keiho insunga dingin vang asang behseh ding ta. Hitobang neibolpeh jeh in nangma kipa thusei thangvahna nangma kahin pe e. Lungsetna dim, khutona dimset, kapau, ka Pathen. Namite hi nanga kipe hoi nangin don lou, dai louvin nakoi poi ti hi tunin jong kanu vei a kamu chen chun nang kathangvah kit e. Nangma khosate hi acha, atu chan gei nangin phatthei naboh ti hi tunin jong kamit tah uva mipi ho lah a mu thei a um jeh in jong nang kathangvah kit e. Loupina le choiatna nangma hung chang in. Tunia nalolhinsah, kamai a ding Nu Boinu ahin, chapa Seiboi ahi. Pakai, nanga kon ahi ti hi kichen tah a hin mu thei uva, naphatna hon sim thei jong nang kathangvah kit in ahi. Nangin phatthei boh in. Tuvana hi sanga hoi jo le phajo a lolhinna sang tah tah nalenggam a dinga natoh theina diuvin, a inchen akhosah nauvin Pakai nangma hung pang jing dingin kataovin ahi. Tuletua master achai toh kilhon in, PhD hi bol lai hi nalai in, Pakai nangman hiche lampi jong hi lolhing tah a Pakai nangman achai thei kitna dingin, nangin phatthei boh dingin jong kataovin ahi. Chapa jong Pakai 12 class achai a, tuletua hi BSc ma hitobanga aum lai hin, lungset tah mei in, anu banga bang lolhinna nei a, sang tah a lolhinna nei theina dingin, amai lam hinkho nangin nalhagao thilbol theina thanpi jing a, apui mang thei ding, apui se thei ding, Pakai nangman hichea kona lhepna jat chom chom a kona chom khan a, lolhing tah a Pakai nangman chapa jong hi ahina bang tah a, athilhina toh alolhin thei, phatthei boh dingin kataovin ahi. Tuna hichan kagei u hi nanga ahi ti insung miten amu toh kilhon in, nanga maicham ahin puidoh tah. Pakai, amaicham semo, gimnam tui tah bang nasanpeh a, naloupina hinso a, adeh deh a, Nu Boinu a dinga tahsa lhagao a damthei phattheina achanna ahi a, lhagao le tahsa lampi a khantouna machalna achanna ahi a, phatthei boh channa ahi a, chuteng le chapa dinga jong chimna chihna, chuteng le phatthei bohna achannau hitheina dingin hiche maicham hung kiluhdoh hi, Pakai, naloupina dinga sutheng a phatthei boh dingin nangma khut a kahin lan ahi. Naloupina dingin Pakai, nakibol ho jouse naloupina kasukit theina diuvin, nalunglei le napha tampi katohdoh theina phatthei hin boh jing tan tia, nasoh keima namaho dinga imacha pe le bolpeh thei neilou, nanga um phattheina thinchang chu, Pakai, na insunga in nangman hin hung natan tia, ihuhhing uva thia thoudoh kit, ka Pakai u deitah Nazareth Jesu minin kahung taovin ahi. Kipa umin aloupi mong mong jingin, tunia certificate ithinsuh pau hi certificate dang tobang lou ding ahi. Ji phuldouna lunlhi ijat khat alun nunga, cha phuldouna ijat khat alun nunga, a ul, agimna ul ijat khat alun nunga, taona mitlhi toh hiche hi alangdoh ahi. Lung na chimset in khatvei kipapina khut peng mong mong ute. Tuhin Labung hi Pi Phaicham PPYF akitin amaho aboi tah jeh in, Nu Boinu le insung miten ahin lah diu hitan tin, hiche jou teng chule houlimna Nu Boinu maman ahin kilah dan teitei ding hitan tin. Tuin Nu Boinu le insung mite vangchoi la sangin kahin kou in ahi. Chule phat hung kiminphah ho ahin, chule muntina amimal in jong card ahung kipe jou pon, alang jong houbung level atamjo hung kipe in ngailutna neitah a nahung uva, chule thilpeh jat chom chom nahung lhahseh u jong la louvin, thilpeh jat chom chom loupi tahtah nahin choipeh uva, hichan geiya phat mantam tah eiho hilai kin gon Pathen henga kipa thu khom dinga nahung jeh uvin naboncha chunga avelin Pakai min kipa thu kahin phong e. Chun iphat u hi sao ahi jing kei jong kitho thim ing katin. Tunin mipi ho jouse anga question thum tobang answer kabol nom in. Hichu ahile abang loi hin Bible simna hi ibola sim eidem tia hi lunggim tampi na um diu katahsan in. Chun MD kasim chunga jong lolhinna chunga chun neokhat chu kana seitan, hijongle neokhat in seileng. Ineipu beijou ahin, kei chu katepi, kanu abeijou chun, Pathen in mission natong dinga, mission sponsor hilouva anatong dinga eina kou ahijeh chun, keima na sponsor dinga nakigo jongle, katepi bei chu mission natoh kichai ta ding kana gelin. Ahile ka ineipu hung bei kit chun, Pathen in phat chomcha hilouva, kadamsung joh a aleng natong dinga eihen joh ahi ti chu, ka ineipu bei nikho chun kahin hechen in, ahile chakon chun, ka ineipu aloi le gol ho tunia hung ilah uva ka u Hesin, tua speaker, tuni tua speaker a ipanpi u, tua camp a dinga ama ahin, chule adang dang ka u le cha ijat ham khat in, Bible nang simin atiuvin. Pathen natohna dingin, nang jong Pathen natong dingin Bible simin tin ahile chupet tah chun, ineipu bei masanga, kanun, katepin eidalhah a, chule naosen laitah hi a ineipu bei, ni 19 abou kikah ahijeh chun, ilunggel chu asuhsa um thei pon mang tabang hijengin. Hichun mo koma kaseiyin, ipi hijongle, hinge Pathen in anatong dinga, kadamsung natong dinga eihen e ti kakihet chen in. Hijongle tun Bible sim ding ti chu kalunggel jong imacha um thei pon. Hichun kalunggel ahung kihodoh theina ding, mind refresh na ding kati. Hichun course tamtah la sim jou pong katin, hijeh chun BA thah sim ing katin, 12 kasim jou a chu kana jinei ahi. BA thah sim ing katin chu phat ding le Bible sim inge ti chu kakigel lhah in, chuchun 12 admission, BA chu, BA admission kakibol in, hichun Pathen lungset in 2016 chun kana chai. Hichun hiche kachai ni, kachai jou jou chun MD simin ECT a kahung kai in. Hichu Pathen lungset in kei gel dan a chun course khat kasim le ahung tai ti pa chu hiti chu kana gel in ahinla, final year kahung lhun a hin training apoimo dan te chu aban ban in sim sim in ahile apoimo dan chu athah thah in kahin hechen diu, kahin hechen diu. Ahinla, hiche a pat sa chu aban kisim jom le ti chu kagel in, ahin gamchom a che ding ti jong kana gel pha pon. Cha le nao nei kihi in chule houbung sung, chule gambih sung, chule ministry a jong kimangcha kihi jeh chun. Kei jong eiho Manipur a jong chu college jong um in, hiche chu MTh hilanga chu correspondent a bol thei jong kibol tan ti chu kana kigel lhai. Ahile hiche kum a chun, kei kachai kum a chun, ECT a hin MTh program jong introduce ahin bol uvin. Ahile kei gel dan chun MTh chu ECT a kisim tan ti tia kana gel ahi. Ahin, tua evangelist pau gin ihe diu katahsan in, tunia ama hi kou ahin jongle kin le dong nei jeh chun ahung thei poi. Naote ho khat hi Bible sim ding thanom in Korea che ding ahi. Ahile ama tua chun kasuto in, ama koma chu ka phone pe in, naote chu hitin akihou ji hon in, nikhat hi kei jong ama kijui khalou, kagijui hen tin, kagajui na ahile. Evangelist pau gin kei eimu mu hin, kanaonu chu don talouvin, Boinu Bible nasim ding ti kahen, kakipah lheh jenge. Hichun nao bou chu hilouvin nang jong Korea nache ding ahin tin. Ache pet ta chu kei Korea che ding kana gel phah lou hi. Ahile chuchun kei jong kasei in, he o kache nom jongle kachate ni jong nalai katin. Chulai chu kum ijat hijat hitauvem atin. Kachapa kum 14 ahin, chule aneonu kum 8 ahi nalai katin ahile. Chuti ali thei tau chu la, boarding um thei, apute koma jong um thei tauve. Nang nache ding, nache ding kadeina chu, agam sunga Korea ten ichan geiya Pathen na atoh uva, Pathen na kingai ham tin nagamu ding kanom e, eitin, namit a. Ahin, chun, kahin gel uva ama chun ahin asei chu, taona naman ding ahi, natao uva ahile Pathen in phasa lampi hin gon ding ti, hitichun eivailhah in. Hichun kei jong kagel a ahile, o, ahi nge le, kachate jong Pathen lungset in ahung len tauvin, ahung len diu tauvin, apute koma boarding ho vel aum thei hita, ahilou apute kom pi chu, kathanopna chu full interest ahi jeng chu pettah chun. O Pathen phasa le ijakai vang hithei ahi ti pa chun. Hiche a kon eipi jong le taona, hichun tao, kahung taovin. Ahile kei kakigot doh tah chun 2020 a chu che dinga kakigot ahi. Hichun eiho secretary pa ho jong lamkai hon ahet diu ahi. Hiche 2019 na chun Mission Conference a chu resource person khat na kajao ahin, chule ka u Evangelist Chingboi toh jong kum thah le kum li kikah ahi, tua kanu Henu te kho ahin program kanei hon ahi. Ahi chun ka u te ho khat hi hiche vacation a hin kei M.Div kachai jou uva, cha kipa maicham isem jou uva chun ka u te khat hi vacation in ahung pon in Korea sim, hichu keiho dinga kabe teu ahin, kabe pau chapa, hichun kanu hin nanao jong Korea hung nom in, hichun ama nakithopi thei ding ham atin. Hichun kanu chun ka upa houpi phet chun kanu, ka u chun hin houpin. Itia nahung got ham ati, ken jong 2020 le kahung got he u kati le aman. Kei kaum pepe na nahung le phajo ding ahi ati. Hichun ahile tua admission kihong nalai ding ham ti, kakaina mun a bol thei ahi ati. Ahile chuchun ipi pi ngai ding ham tin, a list chun kaloi te ho kageldoh nalai chuni chun Gambi nute katou khom got hi work committee toh, Chochoi ho, Pu Nemchin ho toh. Ahile hou sunga kaga tou le ka upan phone in ba, ai, khongai te diu ka u nun phone e kati. Hiche chu ipi ham a list chu kajih lha loi chalin tin ipi pi angai ho jouse chu. Ahile, ajing apat na chu Sunday ni ahin, ajing apat na chu certificate ho ahin, adin birth certificate jong hi, eiho Churachandpur nidang a chu nini lang kisulut ham kati, chuni chu nikhat na kichai jing. Hichun aban in transcript aban ban in, ka u te ho in eikithopi uvin, hichun aban ban chun kahin bol uvin ahile, visa hi lang hi lang certificate apoimo ho jouse, lang admission ho jouse jong chu, lhani sunga chun July, August sunga chun abol jing kit ahung fel ta. Hichun ahung fel phat na chun Monday ni admission ahithei tai eiti uva ahile, ajing a chu Tuesday ni admission kabol u, Wednesday ni ahi ticket kakan uva ahile, Thursday ni kichol uva, Friday ni a chu kache pai pai jing. Achu koimacha jong kihesah man lou, ka houbung mite ho jong deacon board ho ahin, chule Gambi lamkai hon, chule ka insung mite, hiti chun vailhahna taona eineipiu chibou chu hi. Ka khosunga jong, houbung sanga jong koima heman lou, abang loi chun neihesah poi ti loi aum in, hichu, ajeh chu, hichu ahi ti chu, kahin hesah man louna jeh ahi ti chu, ngaidam thumna toh explanation kahin bol e lang. Ahile chuchun, kagel lhahna chu, aban sim thei dinga kaum ahile, Pathen phasah le, kasim ngang ngal ahile, PhD chan kisim jing ngan ti pa chu. Sim thei chan sim ding ti chu kahung kigel lhah tai, aban a sim ding chu. Chun ken kagel in Pathen phasah le, MTh Korea kisim hen lang, PhD hi USA langa kisim le ti chan hi chu kana gel in, ahinla, khulang, hiche MTh kahin chai chai a jong hi, keiho, ei sponsor teu hin. Kamasang uva chu mi ijat ham khat hi PhD sim dinga reject abol u ahitai. PhD bang kisponsor talou ding ati. Ahile chuphat na chun kei jong katao tan, Pathen in kei PhD chan sim ding ti kigel jongle Pathen in MTh jou a kile a, ana tong dia pha eisah hita ding ham tin kakigel lhah in. Ahile chua hin, kanu koma chu kasei tan, kei jong taona kamang in, Pathen koma Pakai nangin pha nasah le kanu lungsunga thu hin sei tan kati. Hichun, khulanga kaumna nu, kanu chu le Mama Kim akiti in. Hichun amanu koma chun kasei, He nu, kei katao hi tua hi, semester kei a kachai ding ahitan, MTh. Hichun, visa hi, hiche chan hi kanei in kati a, ka visa nei chan chu kasei in. Hichun aban simjom ding a pha neisah ahile kasimjom le khuti kakile ding tai kati na ahile kanu chun aban hin simjom in ahin ti. Hichea chu Pathen lungsetna PhD chan hi kahin jom a. Tua hi Pathen lungset in third semester chan nei taopina ho jal in kahin chai tai ti chu kaseidoh nom in lang. Pathen lungsetna tua hi 2027 a hi kakinungle ahile dissertation jih toh PhD aban semester ho sese chu kahin sujom nalai ding ahi. Hichun ken Bible kahin sim lona, ajeh pen ajou a pastor pa ahin seitan, chua chu Bible lekha kasim a jong chu Pakai, nathu kasimna dingin lolhinna neipen tin, Pathen in lolhinna sangtah eipe in, Chule M.Div kasim in jong tima jong lolhinna sangtah eipe kit in M.Th a jong. Kei a kona imacha ahipoi, hena ima kanei pon jongle Pathen jal ahin. Chule nangho jouse neitaopi na jal u ahin. Nachung cheh a Pakai min in kipa thu kahin phong in. Chule hiche hi kasimna pen abang loi chun ahile, lamkai dei ham, ahilouleh convention langa secretary ding dei ham ti loi um in. Hiche chu, ijong chu ahi deh pon na. Hichu keima kigel lhahna chu hile, Pathen ana tong ding, kadam sung ana tong ding a eigot ahitah le, training apoimo ti jeh a chu, Pathen thu chu kahet be nom jeh a chu, Pathen thu kasim ahin. Ahile Pathen kahung chai teng le, hoilai lai mun a tong ding pha isah ham, keima dei lhenna mun hilou a, Pathen in adei deina mun a, na katoh ding ahi ti pa chu. Hichu Pathen loupina dinga kahin seidoh ahin tin. Anina chun le, abang loi chun, Boinu hi Korea gam a sum lo a che ahi bouve ti loi aum kit in. Abang loi chun jat jat in, minthan ding dei loi a che ahi ti loi jat jat aum in ahi. Eiho lah a jong, news jat jat ana ja diu jong katahsan in na. Hiche chun kaumna mun uva hin, hiche thu chu kajah teng le kanuija mama jeng in na, ahet lou dan dan u chu. Hichun kalhunna mun a hin kaumnauva hi itobang mun ham ti ahile, Holy Nation mun te hin ministry hin, amaho international ministry hin, amaho jong ministry training na mun ahi, kaumna mun hi. Pathen in kei chu kakigot dan chun, kache kona chun min ka upa chun eisei in Evangelist Paogin chun sponsor namu a ahile chun apha, namu lou ahile chun na natoh a sponsor nakibol ding eiti. Kei jong kagel in ahile min ajo thei ahile ibola kei kajo ta ding ham. Pathen in khut ni kei nei pin tia hi kagigel lha hi. Ahile kamounu hin, kamoute khat in eidong in question eibol. He u najo mong mong ding hinam tin na. Ina chun natong kha lou kei chu kakhote jong eihet chen diu ahi, ka insung mi eihet chen chen ding ahi. Ahinla kei jong min ajo ahile kei kajo ding ahi, chun natute phaten neina vetpi uvin lang, kei a ding lungkham hih uvin, sum le pai lungkham hih uvin tin chun kana sei. Ahile Pathen in thil jouse agontup dan dan chu. Tua ka upa, ka u Thangboi, Lamthang, Lamneithang ti, ama umna mun a, kei umna mun a na um ding tin, aga umna mun chu kaga um in ahile. Pathen lungset in lhakhat sunga chun sponsor kahin mu pai pai in. Hiche chun keiho umna mun a chu itobang mun ham ti ahile, ministry bol ding ahilou missionary training na mun ahi. Kalamkai ho chun by faith a ministry natong ding, Pathen na kitah tah tong ding tia train eibol u ahi. Mi ijat ham khat jong training achai uvin, agam gam a Pathen na atong uvin. Hiche chun Tuesday ni, chule Thursday, Saturday ni a hi taokhomna kaman jiu ahin. Chule, Saturday ni, nilhah lang seh le hin evangelism a kache jiuvin church member ho, chule company worker ho, visit kaga bol jiuvin. Hiche chu ahi. Chule kei umna mun uva chu natoh kiphal lou ahi. Arabai akiti le kholang a khun na. Natoh mi ama doh doh uva ahile chun aumsah lou ahi jeng e. Ajeh chu kalamkai nu chun asei in, Pathen a chan natong ding nahiuvin sum nangailu lou diu ahi. Hijeh chun kitah tah Pathen na natoh diu ahi ti pa chu aman train eibol ahi. Hijeh chun, sum lo a che ahi, ati a, kisei, thu jat jat nana jao pau chu, hichu kahin sei chen ahi. Hiche na chungchang a chu sei chen be chen ahi tiu ahile, nei contact thei nalai u ahi phone a na, hiche chu ahin, kakimanchah dan chu, hiche chu ahi. Chule Pathen lungset in, Sunday ni a hin, tu hin, Korea Church a khun, pung 9 a kakikhom uvin, 11 na khun children ho lah a, lahil in kajaovin, jingkah a pen khun Hosanna Choir a chun ningkum a patna Pathen lungset in kahung jao panin, aban tengle, chapang ho lahil dil a khun 11 a khun chapang ho lah a kajaovin, nilhah lang khu le keiho kaikhomna in Sunday ni tahi, um lou kakimanchah u ahi. Hiche chu ahin chule, kei ministry athumna chu ahile, ministry chungchang thu hi kahin seidoh nom in, 2018, kache masang 19 jong chu mitlhi pumin exam kana bol in, athu chu hin seisao da jing in katin. Hiche chun ahile mi tamtah hin, nangin jong ministry bol in lang, naloi nagol ho toh tongkhom in eiti uve. Kei ministry kabol lou ding ahi. Ajeh chu, ministry tamtah um tai, meithai ministry jong um in, naochaga a jong, tibukim lou a jong um in, aboncha um soh kei tai, amon bol tauvin ti. Kei Pakai lhagao mang man ding nei mangchan ti chu kataona pipen ahi. Hichu Pakai lhagao mangthai man ding nei mangchan tin, amon bol tauvin ti mi jan khat hin, tilkhouna toh, taopina toh, ihung nei uvin. Hijongle, ministry bol ding chu kalungin aum mong mong tapon ahi. Ahile kanute, ka u kanaote koma request kabol chu hile, kei a ministry mong in, ministry mong mong kiminvon an jao hijongle, Meithai kachanpi ho te kangailu, naocha kate ho hin, chule tahsa bol theina jat chom chom nei ho na. Tahsa ti bukim lou tile kangai hahsa kasa jin na. Hichun bol theina jat chom chom nei ho na. Bol theina jat chom chom nei ho. Amaho toh hin kum khat le khat veve beh Advent Christmas ahilou camp program te ho kabol nom e, hichu neibolpeh thei diu ham kati nile, ka insung mi ka u kanao ten jong akhoh poi tin amahon eiphalpeh uvin. Hichun hiche chu ministry a ki involve hi jongle, kum khat le khat veve beh amaho toh program man khom ding, Pakai in angailut ho cheng toh ti hi kana lungtup penpen ahi. Ahile kolang kalhun jou chun 2019 a chun hilanga bol ding ti chu kalhun titi le chun ahahsa jep in. Chun 2020 kum a chun kum lhun lang le program inei diu ti chu kaloi te ho hin kanu te ho koma jong kasei in ahi. Ahile chua hin Pathen in 2019 sunga chu peaceful tah in kaum in ahi. Ti chu thil dang imacha gel louvin na. Hichun ahile 2020 a pat a kum kol pasa Pathen in eihin houpipi jing tan ahi, ministry a ding ahi. Ahivang mi khat koma thu isei a, ingainom lou a ikihetmosah tabang a khu, kakihetmosah sah jing in, Pakai kei neimang hih in katin. Hichun eiho KBC sunga la worker mi ni hi akihou tin mi khat in phone in, mi ni hi akihou hon in, Boinu cha hi Pathen in ipi abolsah nom hia, Korea kiche nom soh kei a kiche deu ama bailam that agalut na tile kadin chu hung lha jing ahi na. Kadin chu tung tung, ka heartbeat chu hung kino jing ta chu, Pathen in kei hi manna nom einei hi deu ti. Chang chu Pakai kei ministry ding neimang hih in. Lhagao mang man ding neimang in kati a chang chu katao kit ahi. Hichun ahi kum bol a pasa chu eihoupipi in kakihetmosah sah jing. Ahivangin April date 4 ni chu nasatah in Pathen in eihoupi in ahivangin kakihetmosah nana in. Date 5 ni tuni, akipatna date 5 tia hung kijih lona chu chu hin. Date 5 ni hi lockdown ahi, Sunday ni jong ahi. Keiho taokhomna pung thum a kanei diu ahi. Hijeh a kitchen langa katouvin Bible kasim in ti chu kum le Pathen in tahlou hin tin eihoupipi jing tan. Chua chu kei jong chua chun kakihetmosah jou tapon ahi. Kakihetmosah jou tahin. Pakai koma surrender kabol tan. Pakai, nangin neiman nom ahile, naloupina ding neimangchan ding kana kilhan. Pathen loupina chang hen lang. Hiche pettah chun kameithai chankhompi kati meithai ho kangailu. Abanin naochaga ho kangailu. Aban le boltheina jat chom chom nei ho. Aban kit le ji le cha neilou ho. Cha le nao neilou ho. Kaboncha in kangai soh kei. Hiche kagel ahile aboncha hope soh kei ding ahi. Hitichun, hiche sese tua ministry ti tah kithingsoh a camp program sese ahipoi. Pathen in abanban eihoupina chu hile. Meithai iti lah a jong akhoh ding san a um in, ground level a um in. Chule naochaga ding lah a don ding lou hel a um in. Tahsa boltheina jat chom chom ho lah a jong, abang chu hiche ho jouse lah a jong mi ngailut nei tahtah chang a um in, ngailutna chang jou lou tampi a um in. Hiche ho chu hi Pathen eihoupina chu. Eiho chu, hiche ho jouse jong chu, phat khat teng le home jong hin bol a, amaho jong chu vetkol ding, ti chan gei chu hin, ti chu kagel in, hiche kalungthim a, Pathen eihoupi pen, Pakai ipi kanehsah ding ham kati. Ken min line khat bou sin ministry abol in, hoitah bol jou lou, ken hiche line tamtah chu ipi kalo ding ham kati Pathen koma. Pathen in tuni chan a navah hi koi ham kati. Tuni chan a sum le pai jong lo kha lou va, hijongle Pathen haosatna tuni chan a eivah tu Pakai nang nahi katin, Pathen koma kipa thu kasei in. Hichun Pakai hichan a natong dia pha neisah ahile, keima chang nei ngansi lou jeh. Nangma founder hung pangin, nangma president hung pangin, nangma sponsor tu hung pangin, nangma dei banga natong ding neimangchan tin hiche ni chun kakilhan tai. Chun jingkah fasting kanei u hin, anilhah jong chu ti chu fasting kanei doh pen. Tichun loi le gol ho toh mi toh hostel a kium khom ahi jeh chun Bible kasim jing, katao jing, kakal lhah ding teng le bathroom langa kagalhai lut jing, kot kakikha khum jing, kakap lha jing, taona kamang jing, hitichun Pathen koma kakilhan. Hijou jou chun Pathen in a practical a tong dingin eihoupi ngal jingin, chun lockdown laitah ahi jeh chun Pathen in amasapen a nangma sakhao nasot ding, kei a kona, kei a pehdoh ding ti pa chu athu a bouseh hilou tin. Hiche phat chun keiho Pathen lungset in lhaseh a bahar a le ding kakimanchah ding neo neo eipeuvin lamkai hon. Hiche chu ka in khom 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 in. Hiche chun, ka u Heavy, ama hi sum kahin thot in, chujou chun Pathen in eihoupi jou jou chun, hiche chu, thil neo neo ka cho uvin, hilanga hin, hijeh chun ka u te hon chun thil neo neo ana cho uvin, tichun amun mun in ana kihom in. Hiche chun, ahile chulai tah jong chu, thu le la jat jat nal tah tah hung ging ahi. Boinu in sum le pai aneh gu a, hiche ho jouse chu, mi kithopina aman ahi, ti jong ka jan, Pathen ka thangvah in ahi. Pathen in ijakai ahe in ahi. Hichun ministry ka tohna mun hen lang, gambih sung lang, houbung sung itah tah. Tuni chan geiya, ka che masang ka tohna hin, extra thao liter 1 sunna ding jong gari neo ka lhai jong nahe soh kei ding kata, ka tahsan in gari neo thunna dinga jong thao liter 1 jong ka man kha lou ahi. Hijongle itobanga sum 20,000, 30,000, 50,000, ajo jona, alakh lakh a, lakh 1, lakh 2, lakh 3, ne manga in kisei chu Pathen ka thangvah in ahi. Pathen in amu chen in ahi. Hichun Pakai nangin nahe. Sum le pai ijat ka sen ham, ministry na ka tohna hi tha le jung ijat ka sen ham, nangman nahe nai katin Pakai koma kana kilhan in ahi. Hiche chunga jong chu ichu min, hijongle Pathen jal in, akum lhunna jong chun, tan Advance Christmas program ana kimang in chule, ka lunga kana vei na tan mama jing. Hospital a um ho jong vil ding ti pa chu, kana gel mama hin hiche chunga, kum lhun langa jong chun, ka u te ho, ka nao te ho ka hin ngansi in, Pathen lungset in hospital ho jong visit na ana kinei thei in ahi. Hiche chu hin Pathen in ministry in aopi na chi, by faith ministry ahi. Tua i topic uva, ajo Pastor pa, Reverend Pun, Doctor Pun ahin simdoh bang a chun, Pakai na Pathen ngailun lang, na hing na kom ngailun ti pa chu ahi. Hichun, hiche ministry, Boinu ministry ahi pon ahi. Hichu sotna pat na kum sotna pat sa burden ka nei jong ahi deh pon ahi. Ahile Pathen in eimanchah nom jeh, ka lunggel ka ngaito abon cha eihetchet pa chun, Pathen in ahet jeh a chu, keiman kigel, kiging phalouvin gel pha hih jongle, doi le tup nei hih jongle, Pathen in hiche hi eiman ahi. Hichun, kei chu ahung phongdoh tu maimai kahi, hiche bol ding ti ahung phongdoh tu mai. Ngailut ding le, i hing i kom ngailut ding chu, i bonchauva i kin u ahi ti chu Pathen loupina in kahin seidoh nom in ahi. Hichun hiche ministry hi, mi khat tana kibol ahipoi, minthanna ding deina kibol jong ahi deh pon. Pathen in eingaisena kicheh tah kahet jeh chun, min ijat in, ajat jat in, sei hen lang hijongle, kho kasa lou ahi. Ajeh chu Pathen um ahi. Pathen in eimuchen in, Pathen in eihoupina kicheh tah kahe in, eikouna kicheh tah kahe in, hijeh chun kho kasa lou ahi. Pathen in dihlou tah a thu le la sei a, gel a bol ho jouse jong Pathen in phatthei boh hen. Hichun nei taopeh na jal u ahi, chule mabana jong hiche ka ngailut, ka sopite ho, Pakai ngailut pen ho tin, Pakai lin a ngailut pen ho tia chu, kahung kiminvo hi. Ajeh chu abang le chun, kei ngailutna chang jou lou kahi tia, kingaise tamtah um ahi. Ajeh chu, eiho Pakai eingailut pen ihiuve, tia chu Pakai ngailut pen ho tia chu kiminvo ahi. Tia chu hile, Pakai angailut pen bana chu ministry min chu hung kisei ji ding ahitai. Hichu ministry chungchang thu a, kahin seidoh nom in tin, isei toh ho jouse Pathen loupina chang jo tahen. Hichun tunin, thilpeh neocha cha tunia minister ho kahin pe nom uvin, Chongboi hung dingdoh in tin. Amasapen in tunia ministry thensona eineipi pau Reverend Doctor M Thongvusei, General Secretary pa hi tuchung hin mun dang dang a chu post tamtah jong nana san jing ding katahsan hijongle ahoi ahilou hoilou chu chu chom in Korea langa kona necktie kahin poi, kei fashion lou kahin, tunia jong hi kaloinu jal a hi tai mi la hung ding toh hi mi chu nei ve leu chun boinu jong Korea a che le nati mai thei u hi na. Kei a kona hilou hi kaloinu hi chu kakipah in chuchun thil jong ahoi ahoi poi tina hilouvin, Korea langa kona necktie kahin poi in jiji hi toh envelope khat hi Reverend pu in kisanpeh le kipah inte. Aban teng le tuni kipana maicham lolhinna certificate eilhandoh pipa Reverend Pu, Reverend Ngulkhopao, Pastor KBC Gangte. Abanin tunia tilkhouna thu eiseipeh ding Kouhlingboi, Women's Department Secretary, KBC, ama jong Delsil jong hi, ilanga jong hoitah tah nei jong nei ding hijongle na. Korea gam a kahin puipiu e. Aban tengle kanu, kanu Lamkhoneng, ama hi neokhat hin seileng, kanu hin eingailutna hi kasumil thei poi. Ka umsung khulanga kahung pot masanga chun, Boi, nahung dohkal kangah le le, dama ikimuto ding hinam tin ahin sei jin. Adammo teng ahung kisung lam mama jin, Henu, nadam ding ahi, Pathen in dama ikimuto sah ding ahi katin. Kipa maicham isem phat tengle, nangma jong houlimna nahin nei teitei ding kati kanu hin. Chun Moreh, adeh din program dang dang le Moreh a, Meitei camp a kacheu chun Meitei tampi kahiuvin. Hiche lah chun kanu hin speaker ho katao khom teng u henlang, chule mipi lah katao khom teng u le, Boinu ding itaopi ding ti jin, atumin maicham ihin sempeh jin. Kagel ahile kakipah mama jingin tunin ilah uva, kanu jong ahung jao thei in. Hichun tunia jong hi houlimna nahin neipeh teitei ding ahi ti chu hin. Kanu jong Pathen in phatthei boh henlang, PhD kahin chai lang jongle Pathen henga kipa thu seikhom ding, Pathen in damna hin pe jing tahen ti chu kaseidoh nomin, Pathen loupina dingin kanu jong thilpeh neo khat hin peng kate. Aban tengle khosunga eitaopeh tampi aumin, ahi chu jouse chu kahin pe jou pon. Khosunga kapi jong hi, kanu jong hi, kapi Haosapi, ama eitaopeh jing ahi jeh in, ama jong delsil khat kahin silpeh nomin. Ama jong niseh a hi, kei le kachate a ding, insung a dinga eitaopeh jing jing ahi e. Aban tengle tuchung hi kei kapenna kakhoa Haosapu kapupa jong ahungin, Pathen loupina ding kapu Manglin, tia chu kahet in, alhingset adang jong chu kahepoi. Amin alhingset chu Manglin ding ana kaneo a kona kikou hin. Kakipah in kapu jong necktie khat. Aban tengle, hiche kapenna khoa, Salam Patong a, ka houbung lamkai ho jong hi kumseh le, kumseh hilouvin program kiman seh le, kakipah ni hihen lang, kada nikho hihen lang jong, amaho hi ihung pel jing u, hung jing jing ahi. Ahivangin mi lah a hi dingdoh khalou ahiuvin amaho hi. Hichun tuchunga hin khanglai ho lungset tah in vahchoi le nahin sahpeh uvin katin, lamkai ho koma jong lamkai ho nahung teitei diu tia chu amaho jong hi temna kinei in. Hichun lungset tah in Saram a kona hung ho jouse Pathen loupina ding khatvei in dinpeh le kipah um inte. Saram a kona hung ho jouse, lamkai ho hi, Saram a pat na hung ho jouse. Pathen loupina khut nana bepeh ute. Kakipah lheh jenge. Ala chu hitin. Hichun khanglai ho jong thilpeh neocha kahin pe nom in, vahchoi la ngaitah in sahpeh uvin, hichun chairman khat penpen in, chairman ham koi ham lamkai khat penpen, in laupeh le chun kipah um in e. Amaho chenau gamlhat jeh a hi, envelope a kahin pe thou e. Aban tengle, tua eiho lah a hi pastor hung sese, lungset tah in pastor ho sese, mi ijat ham in dindoh peh le kipah um inte, pastor jouse. Pastor jouse eiho lah a koi mission, koi mission ti umlouvin. Pastor ho jouse lungset tah in dindoh peh le kipah um inte. Pastor ho. Jongboi aban ban in. Aban ban in a. Hiche necktie khat khat kahin pupeh uvin, kakipah lheh jeng uve, kipana jal a. Hiche. Kapa jong chu. Doctor Reverend ho jong jao pha di dan chu, Pastor bouseh kati le kiphalam ho dan. Pastor te ho jong hi. Doctor Reverend Pastor chan kati na hi na, Doctor Reverend Pastor chan kati na hi. Athilpeh chu ahoi hipon jongle ngailutna jal a, kipana jal a kahin pe u ahi. Chun, evangelist ahung mi ijat le hiuvem. Lungset tah in evangelist ho sese in dingdoh peh le kipa um inte. Evangelist ho sese. Ahung kilhin lou kha jong le, i kingai thim diu. Chulanga khu i amasa teni khu hin pe le chun na, ading masa teni. A, ina lai. Oh, ina lai dan hi na e. Kichai, kichai tam kati le. Kila, kila. Ijat lang chu. Oh. Kakipah lheh jenge, hichan chu kahin bol thei tante. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh soh kei tauhen. Hey, wait, wait, wait. Hey, sorry, sorry. Aban in khosunga houbung te ho jong. Tunia choir ho, houbung choir ho chu Christmas laiya competition a lahsah u ahin. Ahinsa chu ngai kasa mama jingin Christmas program ding jongle. Khanglai ho last welcome song a kipe ji hijeh chun. Khanglai ho bouseh hilouvin aboncha nahin sah diu ahi katin kakipah in hichun houbung hon, houbung lamkai khat in lungset tah in thilpeh neocha hijongle neihin sanpeh leu chun kipa um inte. Hiche hi Pathen vahchoi la ina sah jom jing nadiuva labu ahi e. Aban teng le KCC langa khanglai hon jong vahchoi la ngaitah in isahpeh uvin. Hichu amaho ahisa dan a kana koi in. Hichun vahchoi la isahpeh diu kati le kana sei haimil in. Hijongle, apehpeh in ahung kigong uvin kakipah lheh jenge, khanglai te Pathen phatthei naboh uvin tin, hiche thilpeh neocha jong nahin sanpeh diu Pakai min kahin temme. Chule, GBA hi, EAC hi, Nazarene UPC, lamkai ho lungset tah in, houbung mina, thilpeh neocha cha jong le, neihin sanpeh leu chun kipa um inte. EAC, GBA, Nazarene houbung jouse, UPC, lungset tah in. EAC a toh GBA hi asunga kijih toh hin, apo um hi ana kijih khel kha dem. Nalahdoh phat teng le neina vetpeh diu ahi. Hi, asunga jong hi kajih ahi. Lungset tah in hung vo, lungset tah in houbung. Ala thei ding bebe Nazarene lang GBA, EAC, UPC. Thilpeh kipana jal hi, nei taopehna jal hi, kipana kakipah e, ti vetsahna ahi e. Nazarene lang hung lou. Nazarene lang hung mang. Umlou le, ichan chu hitan tin, chule, ajou le kabepa jong hin sei nan tin, hijongle, tunia hi, Ngailut ankong jong isem u ahi jeh in lungset tah in, kam khat khat beh jong ibonchauva nelouva kile lou hel ding, ibonchauva ineh soh teitei diu ti chu ajou tengle kabe ding, kabe pa in hin sei ding hijongle Pakai mina kahin tep soh kei nahiuve. Kakipah e, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh soh kei tauhen. U Boinu Destiny, ngailung um mama jingin. Aban ana chal u hitin, tua hi labung ding, CMFTP tua, patient ho hin, amaho hung bung uvin tin chule, phat neinom, houbung ho chu alung u dong hile kilom in. Anoi langa chun houbung phat kitia hi, Tuinom KBC te bou hilouvin. Khosunga houbung ho jong ahin pha ding. Chule thuphon phat sunga hi, Gospel Action Team ahin, Salam Patong houbung ho jong phat sunga hi, ini kibol ding hite ti chu kahin hetsah ahi. Sa ding hi, ministry a dinga Pathen in houpi jou a chu, hiche vahchoi la in pe ahi. Hichu athuchan kajih jou jou ahin, alakai jong kipe ngal jing a, hichu kasah lhah jiu ahi. Hichu kanaovin nikum a chu record ana bol in, Pathen loupina dinga kahin sah diu ahi. Pakai chu kakingaina, Pakai chu kalungmonna, Pakai chu kathahatna, Pakai chu ka ijakai. Ading thei thei dingin na. Ading jong atou jong kahung um diu ahi. Hichu. Camper ho jong hi tunia hung lhung diu um nalai jongle, ajou le conductor pa sei nante. Nilhah theng live concert ding hi, vahchoi la sa thim tah tah um hi. Amaho kona jong vahchoi la ingai lhah diu ahi, nilhah theng le. Kahin sei. Keiman la phal kahin sei ding ahi na, keiva hi. Tuni lhah seh hilouvin, tuni lhah jong program ti hi, noi langa jong 14 ni chan in program ti ding ahi. Tuni ho jouse jong Pathen thu ngai dingin. min, Pakai na ngailut pen hoa kona ni hal le, tulai concert jong in ngai diu ahi, la ngai tah tah in ngai diu ahin, tuhin, tilkhouna thusei ding, Oipi Thangboi, Women Secretary, KBC India, ama phat ding ti.